តែនៅតែទៅពងអ៊ូតខ្លួនឯងហ៊ូមៀតអានេះអ៊ូតហ៊ូប្រមាណដោយសារអ៊ូតហ៊ូប្រមាណហើយបានកូនធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីហាត់ការអូជួយហើយឃើញនាយករដ្ឋមន្ត្រីព្រឹកម្សិលមួយថ្ងៃក្រោកពីម៉ោង4ព្រឹកទៅដល់ញញឹមឈោតាមឡានក្រុងជួនតនើប្រជាពលរដ្ឋពលករខ្មែរយើងចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញតំបន់ជុំបិននៅស្រុកកណើតហើយដើរឈោញញឹមព្រឹមព្រៃនឹងដៃសំពះដូចមានភាពសាមញ្ញណាស់លិចពាកធម្មតាលិចពាកសិលីបំពាកដូចអ្នកស្រុកអញ្ចឹងពូប៉ុន្តែនឹងជាល្បែងលួងចិត្តទេពូអាខោអាវលិចទៅជូបជូនតនើប្រជាពលរដ្ឋនឹងជាខោអាវសិនដែងទេប៉ុន្តែខោអាវមែនទែនដែលគ្រូសាហ៊ុនសែនប្រើនេរការសមួយ3លានណាឡានសិតតនើកបោបសមួយ30000ដុល្លារហើយផឹកស្រាមកដល់30000អីនោះណាអានឹងគេមកឲ្យយើងដឹងទេអាឲ្យយើងដឹងគឺគេយកអាខោអាវចាស់ចាស់ធ្វើភាពសាមញ្ញក្រោកម៉ោង4ព្រឹកជូនយើងឡើងឡានដើម្បីបានសិលឹកឆ្នោតហើយបើយើងនៅតែឆោតនឹងអាជូនឡើងឡាននឹងបោះឆ្នោតឲ្យគេទៅគេធ្វើពិនឆោតមកជីវិតគេនឹងឯងហើយដូច្នោះបានស្មាថានាយករដ្ឋមន្ត្រីជូនប្រជាពលរដ្ឋឡើងឡានក្នុងថ្ងៃភ្ជុំបិណ្ឌនិងនាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រកែរោទីផ្សារការងារឲ្យប្រជាពលរដ្ឋធ្វើមានចំណូលសេដ្ឋកិច្ចមួយណាប្រសើរជាងប៉ុន្តែក្នុងសង្គមដែលមានមនុស្សស៊ីចូលគេរៀបផែនការបញ្ចូលល្អជាងរៀបការងារឲ្យមនុស្សធ្វើនៅប្រទេសលោកខាងលិចនេះមិនដែលមានមីដឹកនាំណាបិទផ្លូវសម្ពោធផ្លូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទូងស្គរអរគុណទេនៅតិចសាសផ្លូវ26លែនអត់ដែលឃើញមានអភិបាលរដ្ឋឬក៏ប្រធានាធិបតីអាមេរិកទៅបិទផ្លូវក្រាលព្រំក្ហមវៃពតទូងស្គរដែរតែប្រជាពលរដ្ឋគេមានលទ្ធភាពរស់បានយ៉ាងស្រួលណាព្រោះប្រជាពលរដ្ឋអាមេរិកមិនសូវជាស៊ីចូលប្រមាណទេធ្វើមិនស្រួលគេចំអកដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនឹងអាខ្លួនឯងរស់ខ្វះព្រឹកខ្វះល្ងាចអត់ការងារធ្វើអត់ទីពេទ្យល្អអពីលឈឺម្ដងម្ដងទៅទីពេទ្យអង្គុយសង្កោត្រឹមបានទីស្វាគមអានឹងមើលអត់ឃើញដល់មើលឃើញឃើញអាគេជូនលឹងឡានទៅជុំបិណ្ឌគេបោកមកព្រឹកហ្នឹងណាអោយសន្លឹកឆ្នោតគេ5ឆ្នាំនេះជាកន្លែងត្រូវមានការភ្នាក់រលឹកគុំនៅលងលក់នឹងការលួងលោមនឹងតទៅទៀតត្រូវមានការត្រិះរិះពិចារណាដើម្បីយើងរស់បានស្រួលមានសេរីមានខោអាវថ្មីមានឡានជិះទៅផ្ទះទៅខ្លួនហ្នឹងណាគឺការងារធ្វើការងារធ្វើគឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីមានសមត្ថភាពដែលទំនាក់ទំនងវិនិយោគិនទាំងអស់ទៅវិនិយោគនៅក្នុងប្រទេសរបស់ខ្លួនហើយមានការងារធ្វើប្រាក់ចំណូលខ្ពស់ទិញឡានជិះខ្លួនឯងចង់ក្រោកទៅមុងប្រមាណក៏បានដែរមិនបាច់ចាំណាត់គ្នាមុង4ព្រឹកទៅជួបនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅបេនឡានជូនឡើងឡានទេអានឹងមិនមែនជាជំរឿនល្អទេជាការធ្វើប្រជាពិធត់បោកបញ្ឆោតដើម្បីសម្លឹកឆ្នោតឆ្នាំ2027និង28ព្រោះក្បែរមកដល់ហើយឥឡូវ2024ជាដាច់ហើយហ្នឹងអញ្ចឹងនៅបញ្ឆោត3-4ឆ្នាំទៀតទៅអូននៅជួយបញ្ចោគូននយោរដ្ឋត្រីហកាថាប្រកែមានភាពសាមញ្ញដើមង4ព្រឹកលេខពាក្យធម្មតាញញឹមតាមឡានក្រុងដើស៊ូសុខទុកពីកៅអីមួយទៅកៅអីមួយហ្នឹងបញ្ចោតទេបញ្ចោសតហ្មងហើយបើនយោរដ្ឋត្រីពុតប្រកាសប្រធាននីតិប្តីពុតប្រកាសគីអត់ចំណាយពីលទៅដើស៊ូសុខទុកតាមកៅអីរថយន្តក្រុងទេគីព្យាយាមមើលមន្ត្រីគីឲ្យប្រឹងធ្វើការឲ្យល្អផ្ដល់សេវាសាធារណៈគឿនចិត្តដល់ប្រជាពលរដ្ឋសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនជាតិគីរុងរឿងប្រជាពលរដ្ឋគីសុខចម្រើនគីចង់បានប៉ុណ្ណឹងហើយបើអ្នកណាទៅកត់សរសើរទៅអរគុណថាអូនយោរដ្ឋត្រីហ៊ុនម៉ាណែតនេះសាមញ្ញណាស់ល្អណាស់ខូចតម្លៃ waste point ខូចតម្លៃសាលាអង់គ្លេសឋានៈជាបណ្ឌិតនិងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីមួយរូបដែរគ្មានសមត្ថភាពរកការងារឲ្យប្រជាពលរដ្ឋធ្វើមានសមត្ថភាពទិញឡានជិះទិញម៉ូតូជិះខ្លួនឯងនៅប្រើឈ្មោះរដ្ឋប្រើឡានរដ្ឋនាយករដ្ឋមន្ត្រីដើរជូនម៉ោង4ព្រឹកគិតថាល្អប៉ុន្តែនឹងបោកសុតទេណាបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋមានលុយទិញឡានជិះខ្លួនឯងគេមិនមែនចាំបាក់រងជូនម៉ោង4ព្រឹកជួបមុខនាយករដ្ឋមន្ត្រីគេដេកចិន្តិតថ្ងៃត្រង់ចាំក្រោកទៅក៏បានដែរព្រោះឡានទៅខ្លួនណាដេកចង់ថ្ងៃរះចាំគូតទៅគីមក្រោកដែរព្រោះគីចង់ក្រោកមុងហ្នឹងក៏បានឡានរបស់គីតើអើគីចង់ទៅហូបបាយនៅហាងណាក៏បានប្រាក់ហូបប៉ាវគីតើប៉ុន្តែអានេះបាយគីរៀបឲ្យហូបឡានគីរៀបឲ្យជីត្រូវដឹងគុណគីគឺសម្លឹកឆ្នោតណាហើយបើអ្នកណានិយាយប្រឆាំងថានឹងល្អគីចាប់ទៅព្រីសរអារឿងចាប់ដាក់ព្រីសររៀបរយនេះគីបំបត្តិចូលប៉ុន្តែបញ្ឆោតយើងជូនលើងឡានមុង4ព្រឹកគីថាល្អណាស់អស្ចារ្យណាស់អបំបីសេចក្តីសុខសុភមង្គលចាប់យុវជនបរិស្ថានដាក់គុកអានឹងគេធ្វើមិនដឹងធ្វើមិនលឺហើយបើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅបាត់មនសិការជឿនឹងការបញ្ឆោតជូនលើងឡានមុង4ព្រឹកហ្នឹងនៅឆោតទីតចោ
chỉ đồn chỉ ta dương bọn chúng bến cần ta lọc tới vinh ở hơi gần tới chư chạp nơi phùm than than nó ruộng bỏ cơn nó dương nâu nó ruộng quê hôn xe nâng e nó ruộng nâu than nó ruộng để chỉ đồn chỉ ta bê tạp bộ cơn ta kết dương mưu một khơi như tạm đủ tí xa ná nâng an cùng bi bằng tè à mưu khơi nâng phân hệ nâng cứ thao vụ vi nâng ọt xe tư kê chìm biệt bom nôn tên nê kia nâu bà tì xoan tập hiệp khla xe tư kê chà si bà tì hạ chà đi dễ thì krong khuyến nhưng mưu khơi sẽ đáp lưu rằng ấy mấy con nâu ta xì chô oi kì bình chô chun lần lan mông buôn phực tết nâng nâng chốc xì chô tao chì đôn chì ta phực ní cơ tà lọc tư vinh ơi bồ cơ bàn hộp đọc pram ngay ní chè ết mấy à xe hãy cứ tận nói chư chập nói than rượu than bread mình nó vấn đề nhiệt nhôm dương để nấu nung than mới được nè chư mùi nung hun sen nè nấu chư là hốt nè chư tăng pia tam ma cợt mổ khơi khơi trâu min ngập khơi mới được rượu bu khơi yun vây khơi yun chập đạo cục ảnh mượn thợ bao khơi yun cục gặp bệ pin bát tiền nung tam ma mới khơi nung rượu à rượu smoke nè hay tới chăm than rượu tam cầm pi ấy anh rượu nấu mới khơi để hun sen bằng cợt nè chúng tâm tâm nâng ở tư bôn chun đào pe tập bọc quần loi tập lập tập vinh tập sọ chấm rơn nơi phum than bọc cất nâng cất nâng nâu phum ná miền phum đồng buôn ở ruộng pret ở sôi cay để chán nâng thằng cất nâu phum mùi ná thằng cất tàu phum cất vinh cất tàu cất tụt rồng cua đôi này ni cam ạ có sao bọc cất tụt bàn ná nương rương bọc cất bàn này rương bộ dương để nâu ruốc chiêm mà nung miền bài nhá bờ trâu mưa khơi nhé cứ tha nâu không bờ ti dương mà nương viêm bàn dịch đây sọ nương về rồng cua hay nằm bay ở đắk sài pành hà rồng cua nung bán vì tên ta phụ dương từ ngọc niên nâng che kè pre cùng nứt cùng oi cứt tranh bình châu kỳ bình châu vô sản lợi cho nốt nô nếu vô đơn trai cọ mông buôn bực chun tận lần lan krong tận lọc tập tiền vinh nó nâng mình trầm trầu tê co mình lò tê cùng đầu cứt chân to tập tiền cứt chung rung oi nếu vô đơn trai miền sản mặt tập hiệp co sang ti xá ru càng nghe thơ ban trại chung nô quốc ruột sưu miền tiền nâu khuôn ánh tình lan chi khuôn ánh trong tập bọn chung bên cho chăm su sợ thúc bóng ổn tàu mông mán thành dương bà chăm đi dựa đồn rây cổ chung nằm hót đi hôn mà nét mân cu đơ tu nê ti chê mân hót xâm bơm lọt thế quý thơ ca nâu ta ca đi dàn lại tập bán này cũng hót chung lần lan mông buôn bực đó vì á vì si chô phê á bố miền cầm lăng quý thơ ca rô tìm xa tình nịa tình nông viên dụ ấy tàu viên dụ tắc công chẳng ai phêl tà chung lần lan ấy vì em lọ đi ca nghe nâng quân là co thơm đa của chun lần lan bán á nâng men ca nghe này vô đơn trái nà chun lần lan nâng bộ pru lan ta khuôn anh men thả nạ chê này vô đơn trái mà đơ tu này ti pru lan tần đơm ca nghe kì thơ nâng hào này vô pro này vô pro pru lan nâng anh bàn vô lan rượt đại chung một khuôn anh tham nôi xin đại hôn mà nệt nôi xin đại hôn mà nệt ấy là nó sẽ phá rượt á rượt nâng chân mình đi thả rượt khả mê thằng mô lưng chìa rượt rồi bỏ hôn mà nệt á nè, bát tiên mẹ từng muốn nâng chia rớt chia bát tiên robot mình đấy, chè có họ mình mờ phạ với chứng đô phạ lên lan danh từng tàu, phạ lên lan bật phạ rớt phần là nấy tham nồi robot sân đại hôn mình đấy, gì xong nâng cái hào sân đại bộ bò mình, việc tuần chỉ để hạn cả bộ bò, nên nội dụng bộ bò sò, bộ sò tài nghệ theo gần tài anh ấy bộ bò, đừng bộ bò ấy thế bộ, sam chỗ cầm chấm sam chỗ sò cầm chấm gì sò. Nhưng mà bộ bò kênh khai nó bộ bò dùn bộ bò cùng Hà Nội nâng ngay chừng mà trong bình thịp này anh bởi thơ này vô đơn trái bà chăm tỏ hót nơi cổ mông buôn bực chôn nhưng tam cơ ấy bởi chế bởi tê chừng này bởi vì lý ấy trâm trâu khám prân thơ ca bình rừng xe tự kết chết bởi chế bởi miền ca nghe thơ tao kỳ đơn cun này kỳ đơn cun này miền trong bàn sản lợi cho nó kỳ đơ bình chốt mông buôn bực chẳng tê hay xong bị chia bờ đất nhiệt nhôm bút bờ sạt nó cũng cho oi sơn lợi cho nó tự kỳ ná bây giờ làm cho làm tiết chư chập bộ nó ruộng bộ bred nông phun từng bùn nó cứ chư chập ở chân trai rồi đào ọc cam phần giang hội đọc làm ngay cất mà ruộng bãi hồ bãi bộ dương ấy chư mùi hun sen là hồn này còn đừng cười ồ nông anh chân hiểu cái na thuộc cáp sai đào bờ đất miền trung vinh bị thi bồn trung nông bị phịa trung vinh ca bị phịa này vô rừng trai hạt ca mông bùn chun bị chia bờ đất bồn trung bên này dây bên đây cho chun po nhận nhôm bàn sọc bàn chân rơn miền tây sú đây từng học niên nó po nhôm cana tham phiệp bị khổ thân nặng thâm mộ bụt bẩn tính sông
ម៉ាស្ការចំពោះកណ្ដាលគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទីគ្រប់សក្ការៈនិងសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជនរួមជាតិពុទ្ធបរិស័ទនៅទូទាំងសកលលោកមកកាន់កម្មវិធីផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ខ្ញុំកណ្ដាលមកភាពផ្សាយចេញពីទិសមេសភាវត្តភ្នំសេរីនៅយុគថ្ងៃ14រួចខែភិទ្របុត្រ ដែលជាយុគសូត្រនិមន្តបុណ្យភ្ជុំពោត្រូវនឹងថ្ងៃអង្គារទី1ខែតុលាគ្រិស្តសករាជ2024ខ្ញុំកណាត្មាធ្វើការផ្សាយបន្តផ្ទាល់នៅយុគនេះពីធម្មសភាវត្តភ្នំសេរីនេះក្នុងគោលបំណងដើម្បីបានចម្រើនពរជូនពីព្រះធម្មមាន បុណ្យភ្ជុំវត្តមួយលើដោយការធ្វើការវិភាគជុំវិញព្រឹត្តិការណ៍នៃការជួនដំណើរឡើងឡានមោងបួនទីភ្លឺរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនម៉ាណែតវាសំខាន់សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋឬក៏ការប្រឹងរោទីផ្សារការងារឲ្យពលរដ្ឋធ្វើវាសំខាន់ជាងឯណោះពូនោះជាបទវិភាគចុងមោងនៃការផ្សាយរបស់ខ្ញុំកណាអាត្មា ហើយការផ្សាយថ្ងៃនេះប្រហែលជាអាចលឺល្អព្រោះអាត្មាដាក់សំឡេងឲ្យខ្លាំងជាប់នឹងទូរស័ព្ទបណ្ដោយហើយបើថាសំឡេងប៉ណ្ដឹងហើយវាមិនលឺល្អទេនឹងថាទូរស័ព្ទវាខូចអីទេបងហ្នឹងអាត្មាសូមចន្ទនពូញាតិញោមដែលចូលមកទេសនាហើយនេះអាចស្ដាប់បានលឺល្អប៉ុណ្ណាចន្ទនពូហ្នឹងហើយបើសិនជា លឹមល្អទេវាអត់មានជំរឿសព្រោះទូរស័ព្ទអាត្មានឹងវាអត់ទទួលនឹងម៉ៃក្រូហ្វូនផ្សេងៗវាអត់ទទួលទេពូដាក់តើវាអត់ដើមហ្មងណាភ្លូធូតក៏មិនដើអីក៏មិនដើសេរីគ្រប់អស់ហើយហេតុដូច្នោះជំរឿសចុងក្រោយគឺដាក់មីក្រូជិបទូរស័ព្ទហ្នឹងនិយាយយកបណ្ដោយពូមុននឹងចូលដល់ប្រធានបទវិភាគជុំវិញទូនាទីនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្ងៃបុណ្យភ្ជុំជូនឡានលើងឡាក់ជូនពលករឡើងឡានទៅបុណ្យភ្ជុំនៅស្រុកកំណើតនោះអាត្មាក៏សូ
Rùa miền nhiệt nhôm khla nâu nì dây bần to tam khí nế thà bồn chung thông bồ bần nô khăn nông bìa vọc bà thơ khmê dưỡng ọt miền bờ bìa bồn chung thông đề bồ bồn chung nâng cứ bên thông nâng ngài bồ tế nô khăn nông vọc bà thơ khmê dưỡng miền bìa bì cứ bên tối nâng bên thông bồ bực ngày mà rùi nâng miền tên kì chân đành dây mà rùi bên tối mình có mình trâu để bố thằng ngày bình bô bên tôi nhá bố hiểu bên tôi hay bạn thằng ngày mà ruồi nó cứ bên mùi rồi hô đọt bên đọc bún bực là ngày khẽ đách khẽ phiệt trộn bột nó cứ bên thông nâng miền dây thá bên tôi bên thông miền dây mến không và bật thực mẹ dương còn thế mình miền dây bịa bọn chung thông nó không xâm nê và bật thực tế miền đàn dây to tam nghĩa bồn chung thông pro tiệp bịa thà bồn chung bên nó cứ thông nâng hơi phổ chung nu ơi bồn chung bên thông nó cứ kỳ pro bịa bồn chung bên chung phổ để bởi nhôm anh này dây bên tôi bên thông mà nâng miền này gì miền này gì nông vật bờ thừa dương nông vật chung riêng khắc nông tiết sơn nào vào đây khắc nông xa bờ đê miền ấy khắc khắc miền miền thế dương có mình cùn thì dây bịa thà bồn chung thông đây bị buộc bên thông nó cứ bồn chung nó ẻn trên đầm bổ nó dùng nhiệt nhôm mita chia bịa nâng phần nắng hay nghĩa một hàng cam bị thi bồn chung nâu vật nôm sợi đấy atma pi đồng bông đầy đôi bánh hà mô minh nhực nâng càng nghiệp xem phong sốc của phiệp tư lực luôn phong atma có bàn kết thá mình bàn lựa bị bồn chung bên đây bị môn á
คิดทำบานเลือกบนจุมเป็นเตคือเพื่อตรงไงอาทิตย์ที่มาพิบมบูนกันลองเตานั่นคือเป็นจอบปนังกับปนเตเคยเงียดโยมโมสมนมโปบานจูบเงียดโยมโมสมนมโปเตียงโมจูบเตลนั่งตามระยะตุรศัพท์สมอ่อยลึกปีนในกาเพื่อพิธีบนจุมเป็นนั่งเตาไงตีปรำตีปมุ้ยแค่ตุลาเห็นเดินโปคือแล้วยังดังไงไงเกียตีมุ้ยปุตตีปีปะเฮตีใบสกตีบุญสาวตีพระมาตุตีปมุ้ยจังเงียดโยมก็สนมโปอ่อยเฟื่องไงอัดติดโยมคลาก็ทัดเฟื่องตั้งปีไงเต้าไงสาวไงติดพระมปมุ้ยเห็นเดินโปนี่คือสนมโปหรือบ่เงียดโยมโดยอัยธรรมานุปนตอกาทัวพิธีบนจุมเป็นนวดยิงนึกแต่จงสัปดาบันยันโยมอันจืนหมู่บ้านโปเฮ้ยโดยสามีนสนมโปยันโยมจังเฮ้ยก็ยลพรมตามยันโยมติดจ่อดำไปอ่านครูตอดอลพุทธบริษัทเดลรุ่นนกนงปฏิมีนวัปเถื่อเซิงปีกนี้เฮ้ยยืงเกี่ยขมแม่จังเทวัปเถื่อเจี๊ยก็ยืงมันกูนึงดักอหังกาเหมือนทวีปีที่จูนปุตตบรสัตเต้เฮยมียางก็มันกู้ตังรังจมุยนึงวับประเทศเจียดปีดอยยลธาบนจุมเป็นนึงเมียนตัดดอกปรำทั้งไงกรอยดอกปรำทั้งไงเทิมเกิดมันเมียนเทบนกันเป็นดอกบุญทั้งไงบุหนึ่งบนจุมมังไงนึงคือดอกปรำทั้งไงเจียวับประเทศเดลเปรมหักสัตว์ลุสอบปฏิช่องเคยการรูปรวมเชียดอ้อยเถื่อบนจมูกนี่ปันแต่ขนมสมัยปุตตะกาลเงียดโยมปุตตะบรสัตจิตไงบานเถื่อสดับประเทิมมกระทึกเปรียมหาเทหนึ่งเนปลายแม่ยืงเถื่อบานนิตียนพองเสเซปรับพองถ้าบนกันเป็นนี้ปีเดิมเลยเมียนประเวชมุทะบนปวารณากรอยลูกโจปสามาทั้งไงคือจับประเดิมดักปวารณาปกินจึงหันลูกระหดกาวสับทั้งไงใบแค่ขนมปีนโจลเปรียวสาปีนลูกที่หาโจลเปรียวสาบ้านโดยสาเปรียสมาสามพุทธลูกกงโทรเมียนเอาให้หนึ่งโจลภาษาบอกเปรียปันสมัยกรอยนี้ยืงมันอายเปรอเปียเปรียวสาเดโดยสาอดเมียนเปรียเตเมียนตะประสองจึงกิจรันตะเปรอเปียทาโจลวาสาโจลเปรียบภาษานั้นเหม็นเต้นข้อฟ้องปูยึงจีพิโคเต้เหม็นจีเปรียเต้แต่โดยฉันน้อยยึงเปรอะเปรมเปียถ้าโจลวัสสาปูปันโดยซาตันเลือบยึงซอลปีสมัยเปรียโมก็ยึงเฮาถ้าเปรียภาษาเปรียภาษาอย่างเต้าปันเหม็นเต้มันเต้าเต็นนะปูโจลวัสสาเจงวัสสาปูก็ปันแต่โดยซาเปียปีจันเงินเดิมกิตเซโมเปรียภาษาโจลเปรียบภาษาเจนเปรียบภาษาก็เปล่าเป็นต่อตามขณีย์จังตอนนั้นปุ๊บเหตุโดยเฉพาะผสมองคลักก็อายเบาสายจูนเงียบโยมผสมองคลักก็เนาเป็นต่อเปล่าเป็นต่อขณีย์จังต่อติดเต้าปัญธรรมก็สมจูนเจียปุตเดมีนตะดอนเงียบโยมท่ายึงกูเปล่าเปียท่าโจลภาษาหนึ่งเจนภาษาลอเจียงท่าโจลเปรียบภาษาปรุจลอมจมูกนั้นสมัยปุตตะกาลโปนั่นไงเฮ็ดโดยฉะนั้นเรื่องการเป็นหนึ่งจุ่มเป็นนี้ปีสมัยปุตตะกาลที่เทวตังปีไงโจรภาษามาไงโรฮดอลมวยไงมุนเจงภาษาโปคือระยะปีเก่าสับไงนั่นเองแปดสับปมบูนเก่าสับไงนั่นเองเฮ้ยกรอยโมขนมสังคุมขมยืงก็เมียนกาการเป็นจังแดตั้งปีสัตว์เวทที่ปุ่มปืนที่ปุ่มใบที่ปุ่มบูนรหัสมาสัตว์เวทที่ดอกปีบานยืงเมียนกาฝึกบนการเป็นจุ่มเป็นตรมดอกปรำไงดำใบบางหันสามกิจเจียปีมุนโมนั่นคือฝึกหรือเปลี่ยนใบแค่นองปีเลยประซองลูกจำภาษาดอลตะเปรียมหักสัตว์ลูกสับปฏีเคยระเตระโตไปไงไปไงเรื่องพิธีจุ่มนั่งเต้าก็ลูกสมรูลอ่อยเตาจีบนรบจีดโดยเมียนปีเวลีกำนัดตรมดอกปรำทั้งไงตั้งจุ่มเป็น
đọc buồn cằn bên nâng bên mặt ngày thế cứ chung mặt ngày thế cứ đọc rằng ngày ní ông bình mạc sát bà bạc ông đuông đề lưu bàn sọc bà tì nâng rịp chóm ôi bàn tàu chía và bà thớp bà bì này chiệt chân dương có bàn to thơ chân là hốt mà đọc bài cho bọn hè đôi chân lốt bàn thơ má chân chân đơn bố bình chiệt thà bì môn bên đọc rằng ngày ní cứ cao sập ngày bay khe cho bà xa còi mốt ở miền cao kè pre tổ tam bờ ti lục bộ ông phim hạc sắt nâng tổ tam pin về ly ông nội paul lục bộ put thập bờ sắt hết đôi chân nốt bàn dương sừng kê mưa mồ khơi thà nâu sa đờ đầm bình ní vượt qua cột phơ môn phơ môn pin về ly cầm non đọc rằm ngay vượt qua cột phơ còi ngày chung bền rùm tiếng thầm áp phóng có thơ lộp bàn phơ mà tức cỏi để hãy lâu cho năm ní đôi miền sân nông bố bì bút tụ bò ra sát có xong ra chất hà nâng bình dìa tam bòm nong rồi bọc bút tụ bò ra sát đôi dương mình chặt túc tha chìa ca bộ bút khóc lọc lùi ấy tế bì bố bà bà thơ dương ai phơ tàu bàn đôi dương bì xa mây bút tụ cá nâng bộ bì nì khmè hơi dương tàu lư bì lùi lìa và bất thường tham ấy để dương cùng phụng ruột nâu lưu tức đầy xa rợt ẩm rịch hãy đổi cho nó dương có ai thơ hình chân ban lưu pil ban tao này nhận nhu mình chỉ bánh hà cho tê hãy vượt dương có nâng thơ nâu ngay tức ní bồn chùm chlòm chùn đồn tá tà lọp tà vinh hãy cảm ơn thi đầy dương nâng rịp chòm nâng cư tự tu nhận nhu bị bực thơ mà đá tệ bắt đô cảm ơn thi băng school bạch chăm tích cứ nhiệt nhôm đèn chơi mô miền cò miền ấy nâng kì dô tò bún phnum cò bò bún phnum cò tầng ơ nìa đặng cò chôl ấy ọc rút bùl hơi có băng school tầm mà đòn kì bò nhôm nàng chơi mô đó kì dô tò đặng tầm mà nâng rịp chòm bì thi đặng tục đặng cà ấy ôi nhiệt nhôm ai rịp chòm thơ bì thi bòn bún phnum cò kứt tấu mần rút ai bún tông mà hộp à hà tì phòng bò hay nâng su thay nhôm na phải nhập tàu vĩnh nhôm hộp tạ đô oi phía và nhôm na mình phải nhập nồi chầm đặt bát lóng rửa bát và sóng cứ nhôm hộp vừa hát tàu pun mùi nè tàu cô mùi nè mà còn nô mùi nướng nung cò tâm an nâng đi tì tăng oi nhiệt nhôm phần này trên đoàn po nhiệt nhôm và ai cũng chơi mùa ngày tết nâng chầm chọc bon chầm chơi tập tì vĩnh nấu pun nung cò pun hộp pun hai giờ mùi nè đặt mà còn nô mùi nè nâng trên đoàn po nâng trong trận đơn phố bình chiếc bị cầm bị thi bọn chung dương ngày là tự nít cư miền bị thi bún phnung cò bộ bún mà hô bún là hà đạm mà có nô mùi khỉa hơi cầm bị thi bần tước bị bún phnung cò nâng băng school tầm mà đòn thế môn đọc cần lá băng school chung khỉa hơi hơi có rịp tự chung đâm nơ đồn tá nọc nông stưng bộ bình chung đạm bài nâng thả tao lực đạ tụ tao bình chun đôn ta và tớp bình chun đôn ta hơi chô đạ bạt nó mất từng nâng phần đồi bồ nâng ngay chô rượp bạt bà xong đụng môn cô cho bận bạt nó ta mất từng nâng nhiệt nhôm có chô rùm rượp bạt này nâng tầm đòn thằng ngày sẽ ếch ní ai nâng tao bỏ tí tăng rượp đi chô rượp bạt bì na tao ná ná bố hơi miền cồm phlin pin piệt mà cồm ấy nâng tầm mà bông tiện tôm tầy nhôm càng pin piệt ôi mà chui vầy pin piệt chun đầm nợ đồn ta nâng ôi vía ức cực thực miền sở thiền tịch á chẳng cầm vị thi ngày tức nâng phê trong dương pun phnum co hơi dương pun hộp à hà rùm khnê trên đàn phố nằm bầy thơ ôi miền phiệp phê vì ngày tức cầm lòng tàu hơi miền nhiệt nhôm khắc có dùa tha bực ní ngày chung ní cứ miền bị thi trộn sâu đàn bộ miền tên trộn sâu đàn bộ nâng thua rụi hơi chỉ bị xét nhôm nào khang rột ai lên cực kinh cổ bóng ôn mệt phía thanh chơi mô bực ní mà trộn sâu đàn bộ còn tay tam là dịa cạp xài ní tham ác ở sông trên đơn phô chun nhôm bàn bàn prap tam tu sập đoàn hay bàn kre nhôm xên tít dùa tha bực ní chỉ bị thi chung thông tam phô bì ní dưỡng vì chỉ cài dùa trâu bần để trột sâu đàn bốc mình trâu tế bộ bàn thua rủi hời chừng trột sâu đàn bốc ấy ấy nấy dừng thua cả vì ngày tức cần lòng tàu nế kỳ bàn mà chỗ rùm mình nước mặt đông bộ mùi rồi nịa
hơi bờ tam bờ chạy đây nhiệt nhôm đã bạt nước bạn đào tàu chiên bầm bay rồi đô la miền này tham nước bầm bay rồi nhẹ tăng cồn mềm pro mình nhẹ đã mà đô la chiên bầy dương mưa tam chung nôn prạ đây nhiệt nhôm được bạt nước cứ mình nước ai mà đồng bầm mùi rồi tàu bầm phơi rồi nhẹ bộ pro bờ chạy được bạt bàn bầm bay rồi chiên miền này tham về ai mình nước mà đồng nước em bộ nhôm khác ở đại đã bị bay đô la còn còn rõ kênh đã mà đô la hết đôi chân nó miền ni dương vô tàu vừa chung luôn một nước thập hết chia mặt đông cùng phơi rồi nhẹ nắng anh chia mặt chung nát cây miền nhung khác cỡ đã lư bị nâng còn bờ cứ tam chân luôn phải chạy buôn đây nhẹ nhôm cỡ bàn đạn nắng cứ rồi hốt đang téo cầm bay rồi đồ lại chiếc miền ni thầm nước cầm bay rồi nhẹ bây dương rớp tam chân luôn tại vì cả nó po hàng ngày hơi tầm áp sai ngày đấy mưa tàu đội là lộ sân lên nắng mình lụt phong mình rốn lư mình lo còn mình đắng nhiệt nhôm để cho một đập nó đừng thà lư lo rằng là tiếp phần tham à tàu tàn gì phần to chun đầm nâng tàu nhiệt nhôm phần thêm tiết đời xá ví chế pin về liên sầm khăn đời cho nó nhôm mi ta chi riệp sát mây nắp bực nít miền cả bờ thuyền tại đây bực thay put ti pi khe tụ là cứ sạc lại pi phần một pi bún để chiếc ngày chung rồi bỏ dưỡng này cứ miền cá bỡ thuê tờ tuôn nhiệt nhôm chiếc ngày ấy thơm mà đà ná nhúng phố miền cá bỡ thuê tờ tuôn ấy thơm mà đà vấn đề mình miền cá trốt sâu thế bố bàn thua rủi hời mình miền đàn bụng miền ấy tê xong nhiệt nhôm để trìm chương mô bực ní bờ bùm non trong mô khơi nực trơn đôi nhôm cứt chăm mô ngay là tự cho bố ngày chung sắp đá vì chỉ pin vừa lia để miền mình được một chỗ rúm hơi miền cà pun phun co phong nhiệt nhôm đèn chơi một chỗ rúm nắng à vô tọa đạ pun thanh niên miền cần nạp chút đầy nè nẹp kín nắng có dương tọa cô đạ mùi thanh co đạ mùi thanh hơi vớt dương để cro chân ký cứ cần nạp chút đầy nắng hơi bộ tè bờ cần nạp bẩn tục tức xâm bô pro mình off ơi bởi nhiệt nhôm miền giật thi trong tinh rồi bỏ một đạ vượt nhôm ai tinh cần nát chút đầy bồ vượt cỏ nó vượt dưỡng mình sống bồ bộ miền rồi bỏ bởi thế ngày bón tinh luôn ẻ nhá bố pin bị thị bón nâng cứ cần nát chút đầy nâng cứ cần nát cầm ca dương tinh cầm mà ôi prạ được tinh bồ rồi bỏ nông sâu miền đào miền bờ mình ốc cứ à cần nát bộ tục tực cần đà chút nó bộ tục tực nâng sống bồ bờ mình ốc bộ nhiệt nhôm tinh tàn đừng mồ có việc trơn miền tên hẹt được cho nó bởi nhôm nhiệt miền sự thiê trong phơ ôi plek bì kì đâm bay bàn prơ bàn tàu chìa bởi dội nắng tinh cần nát chút đài mô bộ nẹp kinh rạp hộp à hà hộp ấy miền bởi dội lõ chiếng tàu bởi tục tức tì ná dương cùng ôi tàu chút tàu bởi tục tức chút đài dương pho nâng ấy chân vô cần nát chút đài lõ chiếng cần đặt tàu tục tức nát cả đạp tục tức nó bị sầm bô bị hơi bồ về bờ mình off mà chân thân po chun đi mua pi miên bầm non trong ôi rồi bỏ đề miên bờ cả ban đó rồi bỏ đề miên nhưng bờ cả về mình off nhưng tàu về tàu chỉ rồi bỏ chun nhá chỉ tu tàu rồi bỏ cả nát tàu chun về mình miên tầm lầy bồ là ngay xong bây giờ rồi bỏ nó được tiếp xa có đôi khi này tàu chân pi tàu về mình sau chỉ miên tầm lầy bờ rồi bỏ đề tích về miên tầm lầy chân hẹn được nó xong nhiệt nhôm mì ta lì lô bờ miền sư thiê chê thra có anh chơi tinh cần nát chụp đài mô ngày chung bên nâng phòng nắp bố nhôm đang chơi mô hay nhôm khlạc miền cò miền ấy nâng có vô mô đặt bún thung cò nó cầm bì thi chung bên ấy bún thung cò nâng cầm bì thi tì phí cứ sen đôn tá bên chun tà lọp tà vinh tam chùm nứ bồ rán rồi bóp bần khmer bần bình chịa xa thamay tha chun nằm nơ đôn tá sen đôn sen ta nít mình miên nó khôn ông cầm pi bị trai bị đọt của Phật giáo Sơn Tề khôn ông của Phật giáo Sơn Dương miên ta cá của tư để bỏ xong lục sốt nó khôn ông tề rộ để sốt nó cứ nhiệt để bàn phiền phớt đòi xa âm nai ni cầm ta cất chỉ bệt khôn ông ti mình cù cập bay mồ hơi chung khnề khôn ông plau bệt chỉ bay plau bệt chỉ buôn nó chít tiệt đầy ấy đầy nó cứ bàn tự tu nó phật bồn để nhiệt bàn thơ miền mà hộp à hà nôm trên này nó cứ bán tam để dựa cao ổ tử mình bán tam để dựa cả sen tề còn phân tế cả sen nâng cao ổ tử nâng cơn tà lưu biệt khó khăn nha phân đoàn pin tà sen nhưng tha đôi tà khăn nha nâng ta xung ôi nhiệt để chỉ
ปตะบุกวลก็ได้เงียดได้บานเคลียดตะเกิดขนมลูกขังเนียหนึ่งยูก็ได้ทำไมก็ได้มุ่งจืนโมเซฟซอยกะยาโบเชียกูนเจ้าตังออกเนียบานรีบดับเมียนโมหกอาหารนมจินในเจ็บบุกเต้าตังลงรีบออกรุ่ยรูดบูลเฮยส้มจึงเซฟซอยรบตังออกนึ่งไอ้บานกรุกเกลื่อนเฮยกุญจืนวิลตะลับเต้าวิ่งวิจเจตนาดอกเจ็บใบตบเนื้อกูนพญาเจ้าเหล่านี้กี่บานเทวนึ่งสมบูบอกบูเฮยส้มอ่อยเงียดตังออกวิลตะลับตะกันตีตาหภูมิภูมิทานระบกลุนวิ่งนึ่งกลมอ้อยจูบเพียบสอดอดกรอเอ้ยเฮ้ยบะสันเจียบองโปนเงียดมิดได้บันจืนโมตุตูลเตียนมหุบอาหารกิยาโบเชียได้โกนเจ้าเงียดมิดกิบันรีบโบเชียเฮ้ยนี่เจริญบอกโบยังนาก็ส้มอ้อยบองโปนใส่เงียดได้รู้เอาลือพบเป็นได้นี่กิทูเทียดูอย่าวิ่งได้บองโปนเงียดมิดต่อเกิดต่อขนมทานเพลงนึ่งบันสบายโบเชียเอาไงนี่หุบภาษาไงนี่นั่งไงกิเซนตามแบบทาตึกทางโดยตะเคียนหนึ่งดอกแบบพระพุทธศาสนาวิ่งลูกออยโซทาเอเตียงโวเนียดใดนั่งหอนโตสกุตาหอนโตไอพอลนี่บนนี่โซมไอบ้านดอนเนียดบอกยมแตงลายโซมไอเนียดบอกยมแตงลายบ้านดอนเราสิได้โสจอบนี่ตามแบบพระพุทธศาสนาแต่ว่าตามแบบเซนปริ้นคือเมียนโมโหเมียนอาหาดนมจันในลือทักกี้เซนยังเต้าผู้ประเพียทาเซนปนดอนปีรุมลึกเต้ากรันไดจิกาอธิษฐานในขนมเจ็ดโดยตะเคียนหนึ่งเหตุใดฉันนกบานตะมาตาถึงปีนี้มันคบกันในเต้ไออันโลมบานไอเฟอร์บานโยมจ่องเซนเป็นจูนโดนตากระเซนเต้าโยมจ่องอธิษฐานกับอธิษฐานเวียนเมียนตู้เวียนมันอักเกาะเต้โผเวียนกระดิ่งเจกาสมอาจจัดระบอยยืนรุมลึกกุ้นตะดอนเนี่ยเดสลับเต้าเหตุใดฉันนกบานเมียนเนี่ยปลายทำไมยืนคละในเย่ไปเรื่องบนจุ่มเบนนั่นคือทาเจียสังกตาเตะกนาเตียนพ้องเจียกัดตะยูพ้องเจียกาบสาบเชื้อประเวงประลึงวิญญาณเนี่ยสลับหนึ่งเนี่ยรู้ปรุงเนี่ยรู้อัตชูเนี่ยสลับนะคือถัดตมเนี่ยตมนงประเวงเนี่ยรู้หนึ่งเนี่ยสลับนั่งเราตะเมียนเจียประจำปรุงเนี่ยรู้หิ้งใหญ่ตะรุ่นเนี่ยสลับได้สดับมันลื้อตามเยี่ยกาเซนปรีนบุงซุ้งบอมสรอนไอบอมจอดเตะก็ตามระยะประซองรู้บางสกอลเพิดด่าอันโนมุตินี้อัตบนนะเกินแต่แบบตามปีนี้หนึ่งตามแบบศาสนาจึงบอกไอเมียนอัตเพียบเฟอแบบนามุยเพลานามุยบ้านก็เทเต้ามันเมียนตุกไปเต้โปนะกรมประกันกรมประกันเมื่อมูฟิถ้าเธอหนึ่งข้อพุทธศาสนามันเมียนเซนปรินเมียนไอเต้าให้พุทธศาสนามันเมียนเซนปรินเต้พุทธได้ประดามยังเต้ก็ปั้นเต้ดอนมือเปียอัตึกโดยตะเคียนนั่งสมัยเนี่ยบอกยมบ้านดอนเราสิได้ศพนั่งเวียเกินจีกาติดทานเพลย์เนียบน้องนะโปเป็นเกียรติสรุปเสกใดสาจิตทำไมโมทะบนจุ่มบ่อยื่นคือไงตึดนี่รีแอปรึกไงปุ่นนี่นำเมียนกาเบิร์ตวีบันโตสวากุมช่วยเงียดโยมสมรู้เลยบานโมทเวปีทีดับบาดฉลองบนสันรับเนี่ยได้บานจึงโมจ้องทั้งไงรีแอกาจูนนำเนาโดนตาตลับตะวิ้งคือยิงเทวไงตึดตามเยียปูนพนมก้อให้หนึ่งหกอาหารมุ่ยอันลื้อด้อยกาเซนดนตาโนเอสตึงยังบางยันยมจังมาโจงไงนกมาโจรวมไงติดนั่งก็ส้มจืดจังนะปิ้งจับกันได้ปีกรรมวิธีเปิดเดือนเมียนบอกเวิร์ดส้มเงี้ยตัวจมูกนั่งประเทศนกบอดเดลกำปุงแต่เมียนไปเชียร์ฟรีนกนกเป็นได้สังคมเฟซบุ๊กเคยอย่าไต่ตันในโยรันเตรใบโกนในโยรันเตรหักกาหุ่นมันแน่สมัยนี้เมียนเกี่ยนในโยรันเตรปิ้งบรรทุกเตะเกี่ยนในโยรันเตรหักกาโปรเอาเนาจุยปีกรอยนะเติมด่ากันนะเติมอ้อยกี่จุยยังมีในทหารกาอังเล็กเอาอินเทอร์ซิปผู้ผู้อินทริมไพรม์มินิสเตอร์หรือก็อินเทอร์ซิปไพรม์มินิสเตอร์เหล่านี้ยันยุโรปในทหารกาเบอร์เอามันจุยคนเทอมเกิดให้เจ้าอุตตะโกนคลังเรียนปีอังเล่เรียนปีอเมริกเรื่องเรียนปีปฏิเซนเซนบาอุตปรับกีเต้เธออ้อยเจงชนะได้กิสเซอร์เองกิสูโรเรียนปีสลานาเฮ้ยปนดองชนะได้เมื่อเกิดเจ้าอุตสลานังโยชมุสลาตะอุตนั่งไงโดยครูจับขโมยยังนะครูจับขโมยคลักลุ่นเองสับแกได้ปัญโยเปรียสดดับเปรียไปหมดให้เปล่าเปลี่ยปุตเทียงกุมจับเทมเมงกุมใจซองเคียงอันตรายโยเปลี่ยลูกซองตะดับไปหมดดับไปตะกุมจับเปรียไปสายมาไปลุ่นเองแกโยปุตเทียงกุมจับเทมเมงกุมใจซองเคียงอันตรายนะเราให้ตัวครูจับขโมยคลักครูมวนคลักกระทาอมมาระลุยมหาระลุยระลุยเตียงจัดแม่ระลุยเตียงจัดโกนในยังเต้าเจ๊ตะทาเต้าโอ้นั่งไงไอ้ยังนามิ้งมีดะนึมเดมเซาคลังปฏิเดเมียนมีดะนึมออนทอย
chân ta chui út bị rừng con rin nó sẽ là ní nó bật tí ní nó bật tí lúc hơi út luôn em sẽ ta bật tí hay chả dễ thì cồng quýt bà nà rô sẽ là ôi con rin bà nó út sẽ là mà rì út sẽ là ông rì chá bật tí hay chả dễ hãy nè hơi bà bật tí luôn em nhà chả dễ chăm mà út em rì thầy bật tí luôn em nhà chả dễ thì út ông lê thầy mình ôi à thì cồng quýt nâng tao hơi bà nhẹ bị út thì cồng cầm bà chết hay thì cồng quýt hơi bật tí cầm bà chết khá xe tự kết bật tí cầm bà chết chứ bật tí hay chả dễ hay làm rỉnh để ban lư một thông chẳng phóng con mũi mũi sợ vịnh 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 rô xì miên ban lũ trượp dùm bạch rộng mê vịnh vịnh đợi con đợi cháu một rô nòm rỉnh